Судья! Давай, давай, Адердал. Дани, Осман, гават. Дани, Осман, гамало. Хорош, Денис. Парад, молодец, парад. Ай. Давай, давай, вола, вола, Сайган! Красный должен! Красный должен! Красный! Я красный! Красный, малой. Къинхетам бе. Къинхетаме хила. Бади хуал хитон. Ери пенальти. Пенальти ери. Пенальти ери дона и красный дер. Делахь ма дац, хьеший. Къинхетам бе. Къинхетам бе. Иза дона. Вот Аллах лорур ду иза. Вайн тӀера сагӀи. А, иду. Ра, чу тола ала. Ва, ва, ала, волчу. Ю, ю. Цигахь точка бо, тхьайта пенальти тухуш дона. Точка бо цигахь. Теш вац, баби. А? Теш волчу тӀе ду. А, цуьнан дона шагаш со нис ма ца лой до. 11 метр хила еш ма и. Массо а ма долуш ма ду цигахь. Вало, вало, а игра бе дота. Я вратарь, дечкун бац. Э, молодец! Молодец, Тикер! Первый тайм. Аюб, кица, я, кица! Счёт 1-0. Чуть не второй тайм. Пенальти. Вайча шутуй. ЦӀе карточка адде дийш тар дон. Вайча игрок диттин вахт дон. Ла адити. Фланг использовать, нет. ХӀинца 1-1 ю кхеран. ДӀаяккха буьрка, дӀаяккха, хӀума йолу суна буьрка. ДӀаяккха, Ӏадийта. ХӀума дац, дӀатӀеш, дӀатӀеш. Хьадерзал, хьадерзал. Хиса игрок я, хиса игрок я. Цо хьалайина судья, уже судья. Хай, на, хай, вай, вай, бирик, хьатӀе, хьатӀе. Ва ма молиташ, ишел. Лакха ловзалаш. Яни, хьаехал. Дани, хьаех шун де, Дани. О, хьажал. Дани, хьаехал шун чӀогӀо. Ловз, ловз, тӀе! ТӀехила царна, тӀехила! Вахилал, вахилал! Тега, вахилал! А дезаш эца, каждый чу игрок, халас! Нормально. Вавал, вавал. Аюб, таши, вавал. Давай, давай, давай. Уьш баьхха дӀасаетта шу цара. Я вот тебе. Во, во. Эй, через себя. Эй, шу шаг лачу, Юсуп, вахилла. Юсуп, вахилиш, вахилиш. Вахил, вахил, хӀума дац. Вовш къийса ма ло, кӀатти. ХӀума дац, хӀума дац, вовш къийса ма ло. Такая пас лучше ларе. Давай, давай, давай. Али, давай, давай. Давай, давай, давай. Кегирхо, хьовсийша, жима юхадовлийша суна, снять еш новкъа ло. ХӀаьта юхира, гӀанташ ло хьадуьллуш суна. Со га ма ца го, шоккха де дон. Ой? Жима юхадовлийша, хала ца еча. Давай, Абду, нормально. Нормально, Аюб, ой, шица. Быстро, Айба, быстро. О! Анвар ца веана, Ризван ца веана. ХӀа, Заура, ма. Бисла, дӀаяхийта! Бисла, дӀаяхийта, вайн! Вайн! ДӀаяхана. ДӀало, дӀало. Научись считать, да? Эй. Вахиле, Саха, води. Хьовсалаш, игрок, хьовсалаш! Мича ву, Рамзан? Рамзан! Мича ву? По центре. Вайга йо! ТӀехьо, Дени, тӀехьо! Вон, айо! Юсуф, вахилла, вахилла! Хьовсалаш, игрок, хьовсалаш! Офсайд! Хьадерзе, хьадерзе! Абди, цхьа вацал, Абди! Абди, хьажа фланге! Ва, сайга, вула, хорош! Вата! Эй, эй! Эй! Хьажа, Дауд! Ай. Один, один. Эй, молодец, Денис. Юхадовла чекх, юхадовла чекх, назад, быстро! Юхадовла! Иштта чекх, юхадовла! Вала, ден дика ма ловш. Жима волуш ша. Молодец! Бурдик! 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 Хьовсалаш, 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 хӀума ца дина шуна. Масташ Ӏовли, хай. Хай, масташ Ӏовли, хай. Хьаржа ялла, дӀалоза. Хьовсалаш, встречай, Бекхан. Там встречайте. Бекхан. ХӀокху тӀехь 20 минут юкъа дӀайолийла. Не играй, не играй, вот он, не играй. Карточка айде цунна. Ой. Ма туху бохуш, хӀун тухуш ю да? Время тянуть деш, муй? Бакъо ма ю бакъдерг, делахь дона. Тара. Так. Тренер команды шолгӀа биг 4, шиъ цхьаъ йолуш хӀинца хьалха бу. Преимущество, муьлхха ю вариант, ойла жима футбол ловш, хаа ма хаьий. Вахилал, Юсуф, вахилал. Эй, йоккха стаг, Ӏехавай, тикъаш, цхьаьнга. Молодец! Туа, туа! Дальше, Апти, дальше! Во! Хорош! Хорош, дика яр шун, дика яр шун. Так, хьалдална шу долчах. Встречайте, цигга, встречать, бей! Самгол! Хьавезаш, хьавезаш, Аюб, хьавеза, цигга! Хьавеза, игрок тани, Аюб! Хьовсалаш, эй! ДӀайгӀайта Ӏайоьдучара. Шуьйтар бу. Вон ловш ма вац шуна. Хьаесаш, хьаесаш. Аюб, вахила, Аюб. Ва, ва, Аюб, вахила. Результат. Дальше, Апти, дальше! Аюб. Чу яхай. ТӀехила, хьая, тӀехила. Мансур, тӀехила. О, хорош, хорош. Хорош, хорош, Дани. Иштта пас ловзал. Иштта пас ловзал. Встречайте там, Абди. Аюб, встречайте там. Рамзан. Встречай! Встречай, встречай! О, фишки, Юсуф, опять, опять! Опять, хорош! Мансур, чекх хьан тӀе хӀун йолахь дон? Адина. Молодцы, дика, дика ловза.